sij hawm tshiab rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Sij hawm no ces rov qab los ntsib kuv niam Npis Xyooj rau lub sij hawm tshiab no na. Sij hawm no ces yuav coj nej cov phooj ywg nrog peb cub mov na. Twb yog tais Xab los yog tias dab vam nkawd niam pog kuj xiam lawm thiab na yom, niam ua xub nkawd niam tais na kuj xiam lawm ces peb yuav rauv taws sab nraum no ua mov na yom. Rauv taws rau sab nraum no ua mov tso, nyuam qhuav xiam puas tab kom 3 moos, ces peb thiaj li tuaj rauv taws rau sab nraum no ua mov na. Coj nej cov phooj ywg nrog peb nyob nyob ua hauj lwm, caum peb ua hauj lwm mus rau ib nyuag pliag na. Tam sim no ces neeg kuj tuaj coob coob kawg li na. Coob coob tshaj plaws li na. Coj mov mov kuj tseem tsis tau siav thiab. Txiv ntxawm dab laug lawv tuaj nyob sab nraum no, txiv tsev lawv nyob sab nraum no ua qaib no na. Nyob hauv tsev los kuj nyob rau hauv tsev no thiab na. Tam sim no ces twb tsub ib tug mov siav na, tsub ib tug mov siav ces niam tsev lawv tab tom sib pab muab ntim na. Tam sim no ces peb tav su na yom, tav su ces yuav tuaj yuav ib qho khoom mus zuaj, yuav peb mus zuaj qhob piaj ib pliag, yuav ua ib qho qhob piaj noj thaum tsaus ntuj na. Ua tab sis tag kis no ces lawv twb cub mov nag hmo, yog nag hmo xwb tsis nco qab yees duab li lawm. Ces sij hawm no ces yuav tuaj yuav ib qho qhob piaj. Koj tsis yog tom koj. Saib peeb. Kuv xav tias 20 hnab nplaum 10 hnab txua lawm, zuaj tas lawm ntau npaum cas. Ces kuj yuav ob hnab. Kuj yuav ob hnab. Yog kuv tias 10 hnab txua 20 hnab nplaum. Es yog peb ua tas thiab lawm ntau npaum cas tso. Nej yuav ntau dhau ces kha thua 20 hnab nplaum. Peeb. Yog koj yog mov nplaum. Cov koj peb qhob niam, cov tom koj peb mas. Kuj muag khoom ntau tsav li yom. Khoom mas ntau tsav ntau yam li. Muaj ub muaj no, lawv kuj muag khau muag ub muag no na. Es tus no yog lawv tus nyab los? Tam sim no ces cov kheeb puag ta peb yuav los ces peb twb muab kho zuaj los na. Npias ko ne. Koj ntshe koj qhov koj ntshe dej tsawg ua yom. Koj ua li cas? Nim kom ntau zog. Pib zuaj na, zuaj no ces ib nyuag pliag mam li Pib luam, twb muab zuaj tau lawm ces luam, luam zoo no ces mam hlais na. Sib pab coob leej ua kawg na. Tsis yog, cov koj yog qhov no ha. Ces tab tom tod thiab. Tod ib phiab no, peb ua lawm yog peb plaub phiab os yom. Tsis nco qab thiab. Tsis muaj. Sib pab hlais sib pab ua tsuag na, hlais hlais pem na. Twb hais no txiv laus tias ntshe has tau tsheb khiu los mas muaj. Tam sim no ces peb twb hlais lawm ib phiab li no na, hlais lawm ntau tshaj plaws li lawm thiab. Tab sis mas ho ntshai tsam pliag tsis txaus rau cov qhua noj na yom, ces kuj pes yuav lawm yog 10 hnab los hlais ntxiv na. Ua ntau los haj yam zoo, nws thiaj li txaus rau sawv daws noj na yom. Hlais lawm ib phiab li no lawm ces tab tom yuav zuaj dua cov tshiab na. Yuav zuaj dua cov tshiab nyob rau ntawm no na. Zuaj cov tshiab nyob rau no. Koj tis kub tau tsis laib huv. Lav mus lav. Ib qho no ntxiv thiab. Tod txav li kiag rau hauv no na, hnab no kom nws nyuaj siav zog. Peb coob coob ua ces peb ua ntau ntau na. A me los tom no, a me los tom no. Ces yog tab tom luam na, ua twb muab luam tas lawm, rov qab hlais ib co no thiab na. Hlais tso rau lub phiab no, ib pliag ces mam li coj pais haus. Ua yuav ua cas? Kiag luam kiag hlais, ib co luam ib co hlais. Ua cas no, ua cas luag?